o te whataro fo le mai bonga lo tātunu nei fo wa tātou whenua i le nei a so fou le matanga le nei vai yaso le tona iai o le sampanti sa whapitoa lea mō tama uma o lo tātou watunu. E lo mai o se whapoponga fo i nei o mena te tupu i Samoa nei. E mo moanti tātou tala e uina si isi i le taima luta ngā tai whale i tūlanga o whina ngalo whaalia mai se lawa i le bāo tai tai o vang wha au whai. A o tātou walo atu mwhaita wasa mo le whainga pālota. Pita iane na mōli mawina le tūlanga mā walunga le anga le leima le anga rofo le tua. E pea na tō ai tau nuu ai le vang wha au whai le wha tua le atua sa mō watasi i le itu malolo te whanga. E pea na sila fio le itu malolo lo te whanga o lo se eima iai. Le taitai al malo tausia le tunu ule fionga fia me Dr. Naomi Mataafa. Le masani o na fesopoai matulanga o saunoanga ma whamtalanga. Mau ai lava i lunga o le tula fono po le whamsnonga. Peitai, na manino i le aso e te tele ai pesenga ai mau tula vele o e tusaima le saunoanga le taitai fono. Le fionga lauli le mali atoa le o te pola tai vau Forty Smith. La fa pa i manu wai le pa i o le tumalo ai me se po o le fo ina sau no fa to ese se tasio to o le afi anga po le tumalo lo te fanga e tu sai male maftanga i le to ai to lu o le bang fa fa o se fa popong le nei o le mta o le pale na fa fatu i nei o le tati na sui mo Samoa. O le whae ea na ave i le sao whapito. Whamalulu atu le tātou tu malo ua mato mau ese le ala. Asu atu vai malu i puenga ne iau tau pe mai ua mato wha ngalo a fia i siona vao. E mato te wha ngalo ala o ngata i lunga o papa. Po va tele i lunga o le vasa. Ma ala o a eto i le vatia tea. Aisea o le maua lunga le na alfa alo alo. Alfa tua i le tua sa maua tasi. Na ta pena ilfa moe moe mo le tato i tu malo. E le iwa ai sa e po si sifo. A maua lalo le loto mo le whatau waa. E maia au ngō aute, ma whai mai ale. Tau awa mumua na mo ia le pure le ite. Tai Samoa. Tato tu malo, asu atu vai malu i poema. Wha malulu atu. Wha malie atu. Malie e whenoa lau tau whina ngalo. Le mea wo o ia i le mātou mawhtanga. Ma le whionga le sa whapito. A e si la fia e le atua. Me sau mai le mea ngata i le loto ma le whatu. Ai sea, sala masina le ta oto i nei tupuanga o Samoa. O le ainga e mapu iai le tō whaa ma le whautautanga. Pe asa ili o tātou tamali anga, tō whinga e fia o le malu i le tunu. Ai a whai o leo ngā tusa so mātou vai ma so mātou longu. Ha maluru watu, tātou tu malo. E vai sua e le whikalai iai sa le au. E le koe au a winga la whafua na melame, e se mako kala. Awa e leo ngi muri vainga whika ia i pengi uku ngā kaufu. O le whesilo whainga, ale ai. E ia i le so. Mua lau fionga le kaikai, na fionga le lauri le mali e koa, ma le kako wainga o le whakua kua i le kua, sa moa ua kasi. Au kou sila ia i lunga o penga ka whailangi, o ngā maalea, ma masiasi le loko, ma le whamoe moe. E mafua i se a. I ngā ua sa ua fua, le ma ave le fua. E leo le kofa le i le sau whapiko. E leo le kofa le i le sau whapiko.
O le moe ngoa ma le lau whale ai ngā. I le kau kulea ma le mawhawhau kulau le nganga ma le u. Mawhawai meia. Ai le ai se vaenga whapea o ka oko i le maoko i muri fusi. Kangu ma leu ma loko whanga. Kulau o le upo e ko. Ma le kala i le vuku. O le a whawela la wufionga le lau i le maria koa. Ma kouke ma asu aku ma lui puela. E ui ai se mamao sa mako kalangoa, pe laka fo. E le mawhai o ngako e au le ipu vai le au masa. Ai mako ke leilo. Se po ai le ango le male le mafau. O manga e fofola le fala. E pe o ngsanguala wa fionga le kaiao, o le mako kalikongu. Ua mangalo me au me le suafo le li, o le ngsanguala le sunga le tuaino le kai o le sangi. Pai masui o whenga inga kaule langi la utuani maralmo. Pai aki salwalaki. Inisio tatu tala mai le matanga de wenga o leo. O le tai au nei le aso malolo le nei o le aso ngafua. Na longo ina ai inisio malo le atunuu. Le matanga de wenga o leo. E tu sai ma se tino. O se tina tala wau na maua le no fuanga le flua sou. E tanu watu matanga de wenga o leo. Mwhaadia se tasio tato mori maufa tutua ina. O lo o soifua pele tina pita yane. Nate le o malama lama pele o nate le o loina fo isaisi. Na whana tina te atu le mauta i whale mai tele i matotua. Mo sa ilinga po tong fitinga ina ia la vea e lona soifua. O lo whaasolo ia suenga la matanga benga po fea ya nga i mayai. A o fea fo ise a fio anga o le a fo i le mafu anga. O le maua ai o le tino o le tina i le no whanga i fulua sou. E peo ni sile fio le no fonga le fulua sou. E li mamau atu foi na maua ile tino maliwa se taso tina. Tolu suma lima tau sanga mai la fio anga wale sa. Le na maua e nisi foi o wha na witi sa ta ele ile baitafe ile atonu lava le no fonga i fulua sou. Le na vei foi ma wha solo e foi so enga le matanga luenga. Pe yai ni wha ilunga e ono masalo mia ai se wha o ngā lima. Po o ni tūlanga e na yai ni madu anga ile atina. O le fo ila wa iduma o le matanga luenga o leo le fo imata o pu le wa fa solo ia la to suenga o se temi o lumana i o na papena le o na mau mai se fa poponga mai le tato poklame mai le so ta inga na tu inato mane kom sino matanga luenga o leo le to fa o Paulo Motino Filipo na te fa manino ai o fetonu le tulanga wala ta auto ia so suenga na matanga luenga e tu samale nei fa ala lave iniso tatu talama le matanga luenga o so ta inga e tāua te lele tūlanga o fiso ta inga te le vawe whaona po nei, po upenga whaten glosi. O se tasi leo a onga ro whapena ona tau la mua ele vaenga le sango, po lo tonga lea mole unga ia. O le tūlanga e pei ona iai o lia le nei vai tāu e au e ona sila fia mamala malama lo tātu no. I le whaonga hina o upenga po fiso ta inga te le vawe. E o ngā mo fiso ta inga i le ngata i tu tono lo tātu no. E whapea fo ia tunu mamau. Na mo lava noa e whaali ai a nisi fo o whidangalo le atunu sa a wai le pokalame po lea o onga i whaata wina o le tūlanga o fisota inga whaane po o se whapoponga le nea nei tala. O tala whea ngai ono whaia. A mata mai lava o le tā uara nao le ngatu nei pokalame i tūle o tātou nuu mawhionga. Whaamanino ma whaamaramrama. Whausi ai le tūla whona o tātou nuu. Pūlenga o manuari i mawhai pule e a mata maalia mai nā. Ona o le vaai ma le whaanonoa o le tala whātai ai e le taulanga ma te tono li o li onga o matanga luenga ma whaala popito. O lo whai asi whainta o na fo ia le teminei. Ai a amata o na tātou tapena mai le vai liura nā mai tua inu ma whionga. O se uala tāua na mai ma whai ai o na tong whitia whawhi tāu li utule mai. O le tue whaamanatu ma whaailoa. Ia le tāua ma mea o loo awhia i fo i tangata lo whaongaina le o penga te whailangi. Ia i le tūlanga lea i tala o whai. Pei fo i o le ala po le anga. Wa o na whaini whamtalanga. Pe o saswani i tangata o le atunuu. Po le tau whaaleanga i fo atunuu. So e ilo mamta upu ia ilua. Ma ia iloa uma le au le mātou workshop. Ia i tūlanga ese ia mwhaiona whai unga ma tu atu ni tala le mo le atu no. Mai le tūmaro lava o lo tofanga, na tūlanga ese le tūlanga e peo ne ire mātango fio le whaasoa, a le tofi whaolioli po le sui tau wha whaolioli o le tūmaro mo le whainga pānota, i le whainga whai o le whaatue le tu samu o tasi, le fionga fui mo puao, tali langis
pe fo na semo e tu sai masona fina ngalo fa adia yana ta penanga ai mai se o le tulanga fa alo alo ngia le lona tangata e pe o da yai lana sao noanga o le na ia sao no hai e tu mau pe le fa alo alo ngia o le fionga le sao fa pito o le lo se e le tofio le tu malo ai mai se o lana le talo ma le fa ilo e le o ia se futu fea o ia o le tangata o lo mai lava le lona fa sino manga i tu tono le tu malo o se fa poponga le ne au so matou vai o pa ia ma malu e tausi ai le ainga sa le valasi ma lo tau feosi o sia ai ma lo matou tau ma fai atu e le suia me na e tau la ba le fa avavau tatou te ave le fa amua feosi o sia ai sau tua pa ia ainga fa ululunga o sa le valasi au le maota i tia fau e ese lana ta upuna o le maota e sa ili ai le sofa ina ia una i le ati na o nu mafio anga ma e mo o mi ai pe ona fai mai solo mona pe ona fai mai le fai salamo le salamo e fitus fulvalu fai upu e fitus fullua e mo o mia le e leo i le fa maoni o le lotso ma tai i le poto le lima no na winga e lua vaenga e sila iai le langona fa maoni o le lotso fe me fa na mai le mena alofa fe fa na wele alofa e fa na mai se vai na to se ai ai no lua le fai mai le fai salamo mo mi ai se anga va o te le o fai atu nei a mea o se ama se a paulava le o so vai o le mo sai tia fau ele o to fai ngo fie pe ona sa no le fionga te fono wa luta le tai wa tele matangi e fa ma pe au e fa tupu fa lave le o to sila to luta sanga ai le uma fe ma fu mai ai me na ia ta ilo na lo to fa mal fa utanga te mauti no fo ile leva se mea o fa ane nefu i lau to sila ile me le o tupu te minei ai so vai a tonu wa ia se tulanga o te ono au ngai fe so angi la au le mali e toa ma le vaenga fa upu fai a wati e fau mo le malai ile ale tulanga fai mo so fonga mo lia lau to fa ma lau to fa utanga upu fai o le malo so angi tu la fonu ina ia mautino o tu la fono e mapo ai le ngata o fa nau nei a o e lua lona lua silia ile lua sfurta sanga o ngalue ngal malo iva sanga sa ave o se fa ululunga mata ngal malo komisio ngal malo mata ngal bengo tinam mai tai wa o tawina le tu langa o tu la fono fang fa vai o te le fa yatu me na ona fa pe fa alia vale o pe fia ni wali pe tangata i loa e ala ona fa so atu se vai ta ati atu yo to tafa ona le nei le tu langa wa mo mia lo tato i tu malo ma tato uma ma le atu nuu ma sa moa ma tupulanga o le luma nai ta ia le ngata ina fa maoni le alofa moni le nau ina ia manuia tutusa tangata uma ai ia le mafai e fa atino ai le nga luenga le na pe ona fai mai ai le fai salamo male tato tala muli ua nga va ai la to e se fulwono le sa fesiligi ona to sua fai le lola palota ale tu malo fale alupo ona palota le solusu maliva o au kuso mo le painga palota fale alupo o le fai unga va yasona te aneina tu la yeila to ia i dum fa snonga fai tu malo ila to se fulu maleono sa fesiligi le ya yo la to sua fai le lola palota le tu malo fale alupo i tau manga fa snonga tu la yese taso matai o le tu malo le fionga se mantafa Israelu se mantafa matalo sanga i lumo le whamsnonga ina ia toi whaui mai tua le mata upu ai seu i whanua se i soala pulem teu i tua ai ia whai ma le fia le palota le tu malo o whale alupo na talia le fionga talasa sa anga atoa le talo sanga ma toi whaui ai tua le tangi sa i le lumo le whamsnonga o se mantafa Israelu se mantafa o se tasi au fia ia ila to to fa le sa tangi lumo le famstonga e fesilingia sofa ila to lo lumo le lola palota li tu malo fa le lupo sa no se montafa o umo no la to feu tangai ila to to fa le sa tangi le ni mata upu ma o tonu lo la to mana to fa ui tu le mata upu
o le tapunia ia le piliota sa resta lai ia le atunu uma le whainga pālota. E iwa suma le ono le au whai o sua whasai le lola pālota na visiringia. Pe tai o le mai ai o na whaatino ngā duenga le official commission o whainga pālota o le wha mai o i o le o sua wha o ma wha mua maunga. Sa toe o ina whaatase mana ngā rui whaatase i masui o nu uma sui tamaitai. Na to toe mai ai loa sua whai se fulu ma le ono lea na tutu la i luma le wha mastonga wha i tu ma lo. O le ngapa ayo ila tau nei le pālota mō whale alupo. O manino mai le o antu i le vadu se lau whāso ma le whale o whai tangata pālota. O le tu malo whale alupo e anga wha mo le pālota i le masina nei. E tolu sui o le atau wā mo le sa ilinga o le tofi o le tu malo e au fiai. Le whionga leota tima le avai sui o le JMPP. Pa pia sui e tō lua mai le vang whau whai o le fast. Le whionga tui ma sewe potro se mantafa fiu. Ma le whionga seu whata e te wati e su tolu. O tō lunga tātou pokalame o tō tonga po tātou update. Le fo o tātou whenua i le mtanga le nei vai aso. Tātou whenua i le aso ataya o so i fua mai manuia.